সবকে মই কাৰ্ডম জনাবলৈ বিচাৰিছো। মই বহুত খুচ হৈছো, আপোনালোকে মোক বহুত মৰম কৰিছে। আমাক কিমান দিছে, thank you। আৰু আপুনি আশীৰ্বাদ দিব, বহুত মৰম কৰি যাব। ক'ব নেকি? লৰিনা। লৰিনা মা নেকি? এই লৰিনা। মোৰ নো কি ক'ম, আপোনালোকে দেখিছে। তাই বহুত কষ্ট কৰিছিলে, সেই কষ্ট তাই সাৰ্থক হ'ল। আপোনালোকৰ অসমবাসী, ভাৰতবাসীৰ মৰম আৰু আশীৰ্বাদত তাই অসমলৈ গৌৰৱ কঢ়িয়াই আনিবলৈ সক্ষম হ'ল আৰু এতিয়া মই খুবেই সুখী। বাইদেউ, আপোনাৰ নাম ক'ব নেকি? আপুনি নাম ক'ব নেকি? অঁ, মোৰ নাম জ্যোতিমণি গগৈ। আজি বহুত ভাল লাগে, মই হিপ হপ নতুনকৈ শিকিছোঁ। Pini labangso amei aphan jongkong pidang ulong nike tahai po athe COVID-19 ajoine, corona keso kangkang kechak pidang labangso amei pini lapu menmen masi ingkon ingkon koko, thana pen ingkon aphan permission pidetlo, thana pen ingkon aphan information pidetlo, non non labangso amei pidit nangpo pusi itum information pilo, lasi ingkon pidetlo, nangtum kadokave aphan pini Super Dancer Chapter 4 Lorina Gogoi nangtum aphan kekan theklong nangpo, lasi pini labangso amei lapu-ansi ready channel. Si jasemet pen abangke kurpar pikpiklo lapen pini labangso jasemet pen labangso song chok atum pi sekor chedokdet pen nelitum niphai pho kedamtang arni ilitum chesonglo. Halabangso kachesong pen nelitum ke aphong aphong asitin amei along ta lapen asitin apherangke atum athengno ta nelitum ningje bomlo. Nelitum song throk atum lamton kachetok aphan ke monsam chatai along ke nelitum alanglitum kakham ke itum ave. Ning samse pu nelitum halabang ave. Alangtum monsam chatai along hongjai along abang atum ning samlo. Alangtum chorolo pen Karbi Anglong aphan ka package, ka package, mesen package aphan alangtum abang mesen itum chorolo. Sitame ajak a clause dokok, halaso clause ke lake itum inglong aso aphan jakong nangpabop. Karbi Anglong Autonomous Council aphan ajakong nangpabop. Halabang itum thekdak jadi apotsi itum niphai pho arni nangchesonglo. Niphai pho arni nangchesonglo. Haladak abangke ilitum aron itum democratically si nelitum kachesong. Te haladak democratically nangchesong puvoiphit pusitame alangtum Team Karbi Anglong atum Karbi Anglong a Karbi arat atum aning kehang asi angtong keber ji pu kamang kemang. Halabangso kedokok ajoine nelitum aphan sitame police nangkeplung, police nangkiri, pen chenglok penang akesung don rap atum kapasisak lapuson dolo. Lason thaksi halabangso kachesong along Ronghang sangho kehai, Avinash Ronghang sangho kehai sitame alangli sitame, unko alangliphan sitame jail along alangliphan thap thoro. Chiklo jongsi alangliphan jail kethap. Sitame haladak abangke ilitum thangnat lapuson ilitum rat public property kapaheno ta ho kaprek ilitum nangpabon meme halapuson a-case kali pisi, kali ni kalanglang apun pi a-case, abangsi ilitum nangpabon tap nangpabon pu, halasonsi ilitum nangklem. Lasi halabangso along abangke ilitum kevangjilang arni abang ta chesong bomlang, khamkhe bomlang, kechokche along abangke lapen Karbi akhei arat aphan ilitum japon bomlang lapen paphlang bomlang. Ante labangso peace accord jitu implement me aphrang aphuthak nanglitum pilo puthi labangso aphuthak? Si labangso peace accord agreement abang chesign si aphrang Team Karbi Anglong aphan ta nang memorandum pi pilo Karbi Anglong arat atum aning kehang kopi ma. Lapen nelitum jongjong ahin pen sitame song ko rap ahin pen sitame nelitum song throk atum asong atum pen Taralangso tame alanglitum chingvailo. Lapen ahem sitame itum dangplut dangplut si itum achiklo achiklo aphrang itum chingvailo. Sitame halabang sitame Karbi Anglong arat aning kehang lapen nelitum song ko rap atum arnisi arni reng-ang jang nangchesong nangkok aphuthak pen aphuthak pen chenglok keklem kedam Karbi Anglong arat aning kehang kopi ma halabangso alam ta nelitum chethanlo. Puvoiphit sitame alanglitum dipthip berthip pen alangtum klem chenam mane klem pensi theklonglo. Lapen labangso along abangke itum alangtum peace accord pini ason chetok pen hini nithot Delhi lerok along sitame Delhi asong sitame kedo sitame call dunlotlang, chingki dunlotlang sitame alanglitum Karbi Anglong arat aning kehang bang berthipsi alanglitum che-sign bor-idet asonsi itum theklonglo. Si halabangso along ilitum pinremlo pen dingduklo, aphong aphong ilitum Karbi Anglong arat atum aning kehang aputhak chethan-amdet, chingvai-amdet seta alangli klem bor-idet. Hemprek van thekthe. Si ilitum hoklo, lapen akhai aphan isi kangting anat nangkejaplo, lapen Karbi Anglong. Lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, Team Karbi Anglong atum jose ahokpet, akhai aphan si thekthe, thekthe binonglo pulote, alangtum hem doklimot, Karbi Anglong Autonomous Council kedong nami a-ot masi avelo alanglitum, lasi nelitum kipu kangtung abang ke lalo, lapen rat aphan kachiningri kangtung ke lalo, itum ahokpet asongja, ahokpet akhai aphan kachinghon asongja, akhai longri aphan kachinghon asongja aphansi, itum non kevangji apor ahut, itum kepangthek nangji apor. Lasi kadokave aphan sitame neli nanglitum Karbi Anglong arat aphan, lapen itum arat aphan sitame neli kachiningri kangtung abang ke lalo, jasemet ilitum akhai lapen longri si ite pathi nangji, itum party le pathi nangji kali, lasi kadokave aphan sitame neli dak pensi neli chiningrilo. Team Karbi Anglong atum aphan karju ta lalo, ke alangtum jose ahokpet akhai aphan klem thekthe lo, pen sun lapot, lapen alanglitum akhai aphan kepavir akam abang keklem abang ington nang. Ante sir, nangliphan nang-arjulang, nangli la kachesong pen nangli kekham khedun pen nangli hem kangsam chip beng nangkoklo, nangli hem kangsam dam nangkok lasi, nangli bail pensi kejok ma, koson pensi nangli kejok labangso aputhak nangli thanji ma? Neliphan hem kangsam nangbeng chok pen ke neli ke ahokpet kamanghu asonsi dolo, athe ne kopisi klem chokche ma neli charju alamlo. Athe neliphan nangbeng chok aphi neliphan hadak mo pen pulo. Ahok he, ahok he alam do, alamsi neliphan nangpabonlo. Fabricated pulo, IPC, laso IPC neliphan nangpabonlo. Laso nangpabondet pen neliphan ha district jail nangpo si neliphan bi thomkep so si neliphan nangbilo hadak. Hadak nangbi ahut si neli Guwahati High Court pen neli bail pensi kevanglo. Neli case kejut kali. Neli akhai ajoine, longri ajoine neliphan jail nangthaplo, nening duk de. Seta rat nelong do, Karbi Anglong arat, neli arat, lapen angkangpi arat neliphan nangchinghon do ajoine pini neliphan kami neli so, arni keme pen neliphan nangdeng, kota alanglitum kami neli arat aphan, lapen ke India angkangpi along chethang chapter 4 Super Dancer labangso winner Florina Gogoi dan neliphan nangdeng alanglitum aphan chorolo, lapen neli arat ongdung pen pini labangso arni keme paman pusitame alangtum aphan chorolo. Ante labangso nangli non kevangji labangso Karbi Anglong lapen neli ahavar aphan nangli isi nangli kemangpon kopi asonsi dolo? Oh, jasemet kemang alam abang neli kedam non amat ke neli comment un-elang, laso aputhak sitame chuhet ta neli ringjelo. Jasemet neli kiti klem apharman, sai katiki do apharman, sai katiki do kachingki apharman, asomar atum apharman. Jasemet itum non scientifically kosonsi itum kiti klem kosonsi kachingki do nangji ma, klem do nangji ma, laso aphan si neli chesong abang ke, Karbi Scientific Asong abang ke, laso asong si henry bon ponsi neli sai katiki do aphan si non amat ke klem bon nang. Kevangji nang kopi nangkok si do pute nanglitum aphan si neli nanglitum aphan nangpachiniji. Ahokpet, si nelitum aphan nangdokok pulote nanglitum aphan si neli nangpachiniji. Choro sir.